I tū te kaupapa Te Reo Wainene o Tua ki te Whare Pupuri Taonga o Aotearoa i te rā nei. He kaupapa e whakakao ana i ētahi o ngā māngai rehe o te motu ki te taki ā-waha i ngā pūrākau o neherā ki wā tātou tamariki me ā tātou rangatahi. Haere ki raro i te wai, ka kōrero ia ki Naika. He tuku i te reo kia rere. Ko te painga ki au, ka kite rātou, ka rongo rātou, ā-karu, ā-wairua, ā-hinengaro, i te reo e korikori ana. Hopukia e Tangaroa, ka kawea ki raro i te moana. Koinei te kaupapa Te Reo Wainene ki Tua, ko tāna he tuku pūrākau ki te hunga, tae tamariki mai tae noa ki ngā taiohi. Ko tana whai he māhora atu i ngā pūrākau tawhito ki ngā whakatipuranga e haere ake nei, ā, kua tonoa ētahi o ngā kaikōrero kairangi o te motu, pērā ki a Tāmati Waaka. Kua kite au i ngā tau nei te hunga kaituhi, kaitā e nanao atu ana ki ētahi kaupapa hou. Ā, pai tonu tērā, nē, engari ki a au, pēhea ngā kaupapa tawhito kua tukuna kia āhua waimeha, kia mate, kua ngaro, kua nunumi. Kāore te noho ki ngā rekereke o te kaikōrero kairangi i te āhuatanga hou mō ēnei ākonga o Te Kura Kaupapa Māori o Wairarapa. Ko te toki kōrero o te Whare Pāremata a Marama Fox te kaiako o mua o ēnei ākonga. Nō reira, ko wai te manu kōrero kaha o te tokorua nei? Tāmati. Tāmati, reka ake ana kōrero i wā marama? Ahe, niko ake ōna, tōna reo. Tauti, tauti, tautangaroa. Ā, he akoranga hoki mō ō rātou kaiako. I runa i te āhua o te, te wainene, katahi tonu au ka rono i tēnā kupu, heoi anō, āe. Ka mutu tēnei rangi, ka mārama. Ka tū te hui nei tae noa ki te Rāhoroi, Heta Gardiner, Te Karere.